atu kei te haere e hoa mā, kei te mōhio koutou he aha te aha mō tēnei wāhanga. Nō reira, e Rāniera, kei te rite mai koe? Āe, e te iwi, koinei tētahi o aku tino wāhanga i te mea he pai taku whakaiti i tēnei karaone. Kāo. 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 Hoi anō e te iwi, e haere ake nei ko te kiriata tuatahi, te kiriata a Rāniera. Tirohia. With some lemon. Did we have him right or what? Ah, kau e maharahara e hoa, he wiki anō hei tērā wiki. Ah, e kī, e kī, e hoa, he moata rawa au kupu whaka, whakahari. Kāre anō te iwi kia kite i tō kiriata, tērā pea ka puta mai he hēki pīrau. E whakapono ana au ka eke e hoa i ngā wā katoa. Oh, āe, ko koe, tērā nei, pahupahu, kōrero hamutī ngā wā katoa. Heoi e te iwi tirohia tana kiriata maroke rawa atu, anei. Kātahi ko te tama tuahangata ko tēnei hika mā. Kātahi rā hoki me pēnei pea te kōrero, he atua, He tipua. Ah! Kotahi anake te kupu e hoa ma. Hātakehi. Nō reira e te iwi, arā, ko te wāhanga o ngā kiriata. Mēnā he kiriata anō a koutou tukuna mai ki tēnei pae tukutuku. Koia te wā ki a māu mō ngā kiriata hei konā. 1, 2, 3, 4.